enn og aftur. Í kvöld fæ ég til mín fjölda góðra gesta. Sjálfur bjargræðiskvartettinn kemur okkur til hjálpar og veitir víst ekki af. Íslenski dansflokkurinn sýnir okkur brot úr verkinu Diagilev og 14 ára djasssöngvari stígur á stokk. Aðalgestir kvöldsins eru hjónin Guðrún og Guðlaugur Bergmann sem eru komin langleiðina með að breyta Snæfellsnesinu í andlega paradís. Þessa vikuna erum lítið annað talað en verkfall framhaldsskólakennara og datt okkur í hug að koma með nokkur heilræði fyrir kennara og nemendur í verkfalli. 1. Ef þú ert kennari, byrjaðu þá að búa til jólagjafna strax. Því þú mynd ekki hafa efna því að kaupa þær. Ef þú hins vegar ert nemandi, skaltu ráða þér strax í góða vinnu svo þú eigi fyrir flottum jólagjöfum handa kennaranum þínu. Ekki veitir þeim nú að smá upplýtingu blessuðum. 2. Kennarar, hafi samband við gamla félaga sem hafi lengi ætlað að hitta til þess eins að komast að því að þeir eru á margfalt hærri launum en þið. Kennarar, drífi nú í því að lesa bækur sem þið hafi ætlað ykkur að lesa í langan tíma og ekki tímt að henda og selja þær að því loknu á fornsölu sem búbót. Kennarar, sinnið uppeldi eigin barna í stað þess að sóa tímanum í annara manna börn. Kennarar, nú er tækifærið, kynnist ykkar eigin fjölskyldu, hún gæti komið ykkur óvart. Ef þú ert að leita þér að leigu íbúð, ekki segja þú sért kennari, því allir vita að þú átt ekki fyrir leigunni næstu mánuði. Svo eru hér nokkrar uppástungur í sambandi við atvinnumál. Súludans. Grá upplagt fyrir ungar kennslukonur. Starfið felst engum í því að pússa málmsúlur og sviðskólf með líkamannum. Og þar eru nemendur sem eru mun áhugasamari og þakklátari innan veggja framhaldsskólanum. Þetta starf er því líklegt til að auka sjálfstraust og vinsældir kennara til muna. Götusópun í Kvosinni. Þegar nemendur eru búin að skemmta sér í miðbæ Reykjavíkur helgar er mikil þörf á duglegu fólki til að hreinsa göturnar. Þetta er verkefni sem myndi henda kennurum vel. Því það eykur auðmýkt þeirra og heldur þeim í tengslum við nemendur sína. Svo er nú til að ein til viðbótar, það er að sækjum vinnu hjá OS. Það eru launin geðveik og menntunarkröfunar engar. Gæti henta jafnt kennurum þá og nemendum. Og svo að lokum kennarar og nemendur hafið hugföst orð frambjóðanda Bush. Eina fólkið sem kennir börnunum okkar eru kennarar. Hvað sem hann átti svo sem við með því. En við skulum muna það líka að sami maður sagði þessi fleigu orð. Sívaxandi hluti að innflutningi okkar kemur frá útlöndum. Fyrstu gestur kvöldsins eru hjónin Guðlaugur og Guðrún Bergmann. Guðlaug þarf vart að kynna, Gulli í Karnabæ var hann kallaður, maðurinn sem kynnti heimstískuna fyrir Íslendingum og Guðrún og konu hans sem hefur látið mikið að sér kveða í andlegum málanum og meðal hann að staðið fyrir bókaútgáfu ásamt manni sínum og hann að víkingakortin sem margir þekka. Við skulum bjóða þau hjartanlega velkomin. Sæl. Jú, sæl. Jæja, þið eruð flutt upp í sveit, hvað kom til? Já, og í Snæfellsnæ, þú spyrð af hverju við flyttum upp í sveit og þú býrð í Reykjavík. Já. Það er svarið. Já. Var Reykjavík þá of stór fyrir ykkur? Já, hún er ykkur? Bara... Var ekki nógu mikið pláss? Það er bara svo svakalega mikið að ske í Reykjavík sem er ekkit skemmtilegt. Þar á meðal er umferðin alveg að ganga frá öllum. Já. Þú tekur gettinum og flyttur út á land. Nei. En við fluttum út að Nes og vilt fá að vita að fluttum út að Nes. Ég geng fyrir mengun, sko. Já, það er það, já. Já, já. Þá fyrir við fyrst að hökta. Já, já. Já, við sleppum til grínu, þá fluttum við þarna út á Nes af því að það hafði staðið til lengi að setja upp miðstöð þar, mannlagta miðstöð. Og við sem sagt vissum að það yrði aldrei að vera leikna með einhver flytti og setja stað á staðnum. Og það gerðum við. En þú varst nú svona mikil miðbæjarotta og varst aðal tískulögga bæjarins hér á árum áður og rakst einu tískuverslunina í bænum. Saknar þess aldrei að, þú veist, hanga í Austurstrætinu og fá kaffihús og... Ég hekk aldrei í Austurstrætinu og fór aldrei á kaffihús. Það var ekki... Það var eftir nú fluttum vestur, það er lítið kaffihús rétt við hliðina okkur. Var stuði...
Þú varst að vinna þar. Ég frekar lítið. Ég var svolítið seinni árin í sambandi við innkaup og eitthvað svoleiðis. Já. Jú, þetta var skemmt. En hvað finnst þér tískun í dag, Guðlaugur? Ertu alveg hættur að fylgja þessu? Hún bara komin aftur þessi sem var þegar ég var að byrja. Já. Þú getur bara tekið upp gömlu lagarana og Já, ég getur alveg. Ég móðgaði eina kannski svolítið um daginn, ég fór inn í bókabúð og hérna hún var í svona hérna aðsniðnum ból með útvíðum ermum og hérna svona batik lituðum og ég sagði guð veist þetta alveg eins og bólur sem ég átti mér sé hann var svona niður frá mæsja á hvernig þinn og hún alveg þetta nú bara með bólur Þetta nú haldi ég það að taka Sagði allt dug Já, allt dug, Þið eru þáttakendur í verkefni í Snæfellsbæ sem heitir Staðarákvörðun 21 Staðardagskrá 21 Staðardagskrá 21, getur þú sagt með þess frá því? Staðardagskrá 21 byggist á samkomulagi sem var gert í Ríó de Janeiro 1992 og það samkomulag var 179 þjóðir sem gengur stundum þar meðal Ísland og það stendur börnin okkar að börnin okkar eigi einhverja möguleika þá sömu möguleika við höfum og þau hafa það ekki í dag ef við höldum að hafa okkur eins og við höfum okkur Geturðu sagt að þú eru tungumál líka, þá koma hann upp að það. Ég nú er þekktu fyrir að tala það. Mér fannst endur þú þyrftur að fá þetta með mjög hratt. Já, nei, ég alls ekki að reyka á eftir. Hvað, en... hversu miklu máli skiptir umhvernusend? Nú eru Íslendingar mjög aftarlega á meirinni, hvað þetta snertir ekki rétt? Kannski erum við aftarlega á meirinni, en við erum líka alveg rosalega fljótt til þegar við förum að hafa áhuga á einhverju. Og það verður svona ákveð, hvað við segja, það dreifist mjög fljótt áhuginn landið. Og ég held að það sé ákveðin vakning í gangi, mjög margir byrjar að hugsa um þetta og við verðum fyrir ytri þrýstingi. Og svo kemst það líka í tísku að vera í umhverfismálum og þá náttúrulega vill enginn vera ekki tísku. Held ég ekki, ég vona það að Þetta er nýja tíska. Að nýja tíska. Og hvað getur svona meðal fjölskylda gert til þess að vera umhverfisvænni svona annað en að flokka rusl og fara í sorpu með dagblöðin og flöskurnar og... Þetta er náttúrulega kannski fyrst og fremst að hugsa það hvað það sem þú ert að kaupa, hvaðan kemur það, hvað vörur ertu að velja, ertu tilbúin til þess að hérna, sko, hvað gæðakröfu gerir í sambandi við mat og annað sem þú ert að borða, vöruna sem þú ert að kaupa, hvaðan kemur hún, er vinnuaflið, hérna, færða full laun eða ekki hérna láglaunasvæðu, er barnaþrælkun, ýmislegt svona. Eru trén sem eru að nota í timbriði, eru þau frá löndum sem endur nýja skógana sína? En þetta eru meira heldur en bara umhverfið er ekki bara rusl og eitthvað svoleiðis. Er þetta ekki ískáp bara að gera út af heiminn? Ha, nei, sko hugsaði bara það líka að þetta menga máli með því að setja enskuslettur í það til dæmis. Já. Þá erum við ekki að skila málinu til barna okkar eins og það ætti að vera. Já, ég samtali okkar daginn síðan, þá sagði ég e-mail mitt, þú sagði ekki netfangið þitt er. Leiðrétt mér snarasti. Hérna, þið stundið sjálfbæran búskap, hvað það, eruð þið með hænur og borðið hérna eggin sem þær verpa og eruð þið slátriði sjálf og alveg bara Ég held að það var aðeins að útskýra þetta, þetta með sjálfbæru hugsjónina, þetta er dálítið ruglaslega í sambandi við málið, sjálfbær, einhvern sem getur séð um sig sjálfur. Sjálfbær draumvilega hugsjónin er kennd við Harlem Brundtland, fyrirvændi fórsvöðara Norex, sem tók að sér fyrir Saminuð þjóðna 1986 að útskýra hugtækið sjálfbær þróun. En sjálfbær þróun hefur að gera með það sem ég var að gera til að segja á þann og til að segja rólega. Hefur að gera börnin okkar að meðan við erum að koma okkur almennilega fyrir í okkar þjóðfélagi, þá má það ekki vera að kostna barn okkar, barnabarna eða barnabarna. En ég meina, nú þarf allir að vinna tvöfalt og þrefalt að vinna. Ég tala nú ekki fólk af minni kynslóð. Hvenær eigum við að hugsa börnin okkar? Þið þurfið ekki að vinna tvö og þrefalt að vinna, þið þurfið bara að nota minna. Nota minna og umbúðalaust. Akkurat, nota minna umbúðalaust. Kaupa matinn í kíló og sækjum. Já, akkurat. Skilja umbúðnar eftir einhver stærri eða sem er frá ábendingum. Að, hérna, og þetta einnota efni það skilja gengur einfaldlega ekki. Nei. Vinna bara nokkra tíma dag og rækta sitt eigið grænmeti heima. Já, það myndi breyta mjög miklu að fólk myndi almennt nota garðarnir sinni til að rækta og það þarf ekki að vera stór garður til þess að sé hægt að rækta ágætis grænmeti og það því náttúrulega minni flutninga og það er minni mengun og ýmislegt þess að það og hérna, það er ýmis verkefni víða út heim þar sem að fólk er til dæmis kennt að rækta búið til litla matjurtagarð upp á húsþökum hjá sér þar sem er lítið landrými og við höfum nú nóg land hérna Hvernig heldur að færi með það hér á Íslandi í rokinu? Já, okkur tekst að rækta fyrir vestan Fljúandi basilplöntur og kóriandi runnar Það því nú hvort er ekki ræktað mikið úti Nei En þetta er náttúrulega að nota afrýðisvatnið hitta vatn og okkur og kannski færa þá með út í garðana sem er lítið notaðir í fjölbýlishúsunum og búa bara til svona
hús úti og búa til græmmit þar inni, í staðinn. Þú sagði mér að þú væri mikill Chet Baker aðdáandi og þú ættir eitt uppáhaldslag sem My Funny Valentine sem að kannski situr þarna við hliðina þér. Já, My Funny Valentine situr við hliðina mér. Og ég fékk ungan leikara sem líka frábær söngvari, hann Atla Rafn Sigurðarson til að koma hingað og syngdi þetta lag fyrir okkur. Við skulum bjóða hann velkominn. Romantískur. Mjög svo. Ég var einu sinni í Bandaríkjunum á Valentínsdag og hann þýtti allan textan og sendi mér. Söng hann nokkuð í gegnum síma? Já, hann hefur gert það fyrir mig stundum. Já. Og það er alveg pottið og þetta er sko lagið hans pabba í fjölskyldinu. Það veit að það allir. Brestur stundum í söng heima og svona viðkvæmi momentum. Já. Hvenær fóruð þið að gefa andlegu málefnum jafn mikinn gaum og þið gerið? Hvað kom til? Ég veit ekki hvernig ég á að orða við, fórum fyrst að reka stjörnuspekjumiðstuna 1985 með Gunnlaugu Guðmundssyni og 1989 þá stofnuðu við Betra líf. Í hvaða merki eru þið? Ég skal segja út af hverju við stofnuðu stjörnuspekjumiðstuna. Já. Og það var út af því að Gulli Stjarna var þá í viðtali í, skal ég segja þér, útvarpinu og það var í einhverju morgunþætti og rétt fyrir níu kemur sér krítíska spurning frá einhverju konu sem hringir inn og segir hvernig passa saman vog og sportdrykki og Gulli svarar illa, hann heyrði það, hringdi hennar mann. Og við fórum að námskeið. Og ég hringdi manni, ég er sportdrykki og hann er vog og það átti náttúrulega afsanna kenningu Gullastjörnum. Og við fórum að námskeið hjá honum eins og hann segir og þetta enda allt með því að það var stofnað fyrirtæki til þess að kynna alla þessa speki fyrir öllum hinu sem þurftu að sjálfsögða að fá að vita manni líka. Þannig að þetta er bara alltaf, vog og sportdrykki eiga sem sagt ágætlega saman. Það fara öll merki vel og illa saman. Það er eins og gengur. Það er eins og gengur. Ég held að sé einhvers staðar núningur í öllu.
Hérna, þú hefur hannað spil eða kort sem heita Víkingakortin sem nú reyndar uppseld núna. Já, íslensku hérna kortinu uppseld. Já, eru þetta eins konar spáspil eða? Já, á vissan hátt er það. Þetta eru 32 spil og ég nota tákn úr gömlu hérna frá gömlu goðafræðinni, ekki endilega því heldur frá gamla víkingatímanum. Ég nota hjálm og sverð og skjöld og ýmislega fleira. Og hérna, og svo er bara... Svaraðu öllum spurningum sem er... Þeir svara ótrúlega mörgum. Já. Við erum búin að lesa í spilin fyrir ótal manns hér heima og erlendis og það eru ótrúlega skilabóð sem fólk fær. En þú hannar líka einhverja aðra tegunda spilin sem það að sína við. Svo lítill, aðeins þess að eitt kærleikskorn og sönn augnablik. Sönn augnablik, og við hvað tækir fyrir að maður að draga þetta? Þetta er nú svona bara fyrir fólk sem að vill, hvað ég segi, styrkja samböndin sín og kannski sambandi sig fyrir sjálfa sig eða þar sem það býr með. Er þetta ekki svona... Gáum þessi út í tengslu við hérna bók sem heitir Sönn augnablik elskenda. Já. Og hérna þau svona til að hjálpa fólk. Er þetta Sönn augnablik elskenda? Já, ef ekki segja það. Já, má ekki draga eitt fyrir helgina? Jú, endilega. Ætli maður lendi ekki í ykkur ævintýrum. Er þetta ekki eitthvað sem ætti að selja börunum í þessu skilu? Já, við skulum sjá hvernig skilábúðum verður, við kákumst að þetta svona barvæg. Svona hálf þrjú, þá er þetta að selja þetta með síðasta björnum. Ég held að það sé allir búin að tína því augnabliki. Ég ætla að draga þetta eitt að kanni. Brostu líka til þeirra sem þú þekkir ekki. Og þetta eru síðan kærleikskorn og... Já, þetta eru fyrstu svona litlu staðfestingarspjaldir sem ég hérna samdi texta á. Já. Og það, minna standi nú 1993 á þeim einhver staðar eitthvað svo leis og tvö. Og þetta, ef ég væri hérna í plötubransanum þá væri ég örgulega búin að fá svona platínum plötu eitthvað því það búið að seljast yfir 5.000 svona litli pakka. Og á maður að draga þau þegar einhver búin að vera vondu við manni. Nei. Þetta er sko næsta morgun. Þú veist, ef að þetta er hálfrið út af þetta þegar vaknar. Já, svona the morning after pill. Efni. Þetta er ekki vistvænt. Þetta er ekki, nei. Já, fyrir það. En þetta eru endurunum pappir, ég bara spyr. Nei, það er hægt að endurvinna. Það er hægt að endurvinna. Ég var að draga eitt svona líka. Ég er alveg geinkeypt fyrir öll svona. Ég næ árangur í öllu sem ég tek mig fyrir hendur. Aha. En... Hvað myndið þið segja um Íslendinga? Erum við trúið eða trúum við þá stokk og steina? Hvernig er þetta með okkur? Við erum nú geinkeypt fyrir öllu sem tengist svona andaheiminum og... Á ensku er talað spirituality. Já. Og religion. Já, á íslensku talað trú og trúabrögð. Íslendingar erum trúaðir en við erum ekki mikið trúabragðaðir. Það er ég annað að byrja að bræða okkur öllum. Þannig að Íslendingar trúi bara svona það sem þeim sýnist. Það hefur verið gerð könnun á þessu gegnum háskólan. Já. Og það er einhver 85-90% Íslendingar trúaðir. En það er voðalega fáir Íslendingar sem fara mikið í kirkju. Já. Hérna, hvað er þetta með indjánum? Þú ert einhverju sérstöku sambandi við indjána höfðingja. Ég meina, trúið þið virkilega að séu gamlir indjánum höfðingjar að fylgjast með okkur hér upp á Íslandi? Stóra fjöður og litla fjöður. Nei, ábyggileg ekki, sko, en hérna, það er nú verið talað um að það séu svona... Stóri björn er mikið, hérna, skal við segja. Já. Það kom einu sinni miðl til landsins og Hói, neikur þetta, há. Og sko, allir sem komu í tíma til hennar, þeir voru með einhvern stóra björn með sér. Já. Svo mann yrti því eitt, sagði við mig, sko, það nú ekkert, það er heilt þorp með mér. Þannig það getur verið svona. Hann verið aldrei geta verið í einrúmi þessi maður. Nei, þetta er hérna, það er kannski andlega verur að fylgjast með okkur af hvað togaðar eru og hvort þær hafi einhvern tímann verið indjánar eða með einhver indján orku með sér eitthvað, það veit ég ekki. En hérna, hvaða hérna áhugamál eigið þið önnur? Þið eru veiðimenn, er það ekki? Eða eru þið hætt að veiða? Þú náttúrulega ef þau verið veiðimaður þá verður það alltaf blundar í manni. Við náttúrulega höfum ekki að því mikið þegar við förum út og veiðum þorsk með ferðamönnum sem að koma til okkar. Svo segir við stundum í grínum við veiðum fólk. Já. Til að fá það til að koma til okkar líka. Já. En við vorum mikið, veiðum mikið á lax hér áður fyrir og höfum mikið gaman af og það blundar er í tímann. Það er mikið gaman að vera upp fyrir fallega laxveið á Íslandi. Og hérna, það var okkar áhugamál svona, það var gaman að mörg öðru, gaman að ferðast og gaman að dansa og já, bara... þú sagði mér að þú hefur æfti sérstaklega að dansa við tvær í einu.
Var það svona þegar Vanda átti valið og varstu ekki alveg búin að gera upp við því hvora þú áttir að dansa við? Ég var nú að segja það frá því ég hef, af því að hún er sko 12 árum yngri en ég þó, vonandi sá það nú allir, þannig. En hérna, ég þurfti að fá hún lærið að dansa og bara standa fyrir framan herran og jukka sig svona, já. Bara til og frá. Það get shake. Shake, já, fyrir hérna lag. En hún hafði langað til að læra tjúktis og ég dansaði á maður Diddu hér áður en Sæmi byrjaði að dansa við hann og sýndi með henni. Já. Svo ég fekk Diddu bara til að koma í heimsókn og ég dansaði við að báða svo hún geti komist í... Þannig gat ég hort á hvernig Didda hreyfði fætuna og fyllt eftir og held eftir þannig að... Hann dansaði við Diddu með hæri og mig með vinstri, svo ég geti hálfa. Diddu, Didda hvaða? Didda, svona er þetta, svona er frægt fólk bara verður ekki til eftir svona smá tíma. Didda og Sæmi hefur aldrei talað um þetta. Jú, ég hef talað um Sæma Rock, en ég bara er að hann er... Hann dansaði við Diddu. Hann dansaði við Diddu? Já, en áður en hann byrjaði að dansa við Diddu, þá dansaði Gulli við Diddu. Mjög fyrir. Ég held ég sé komið með þetta núna. En hérna, Gunni, er ekki hægt að fá því til að tjúta eitthvað? Diddu nú við. Jó, hvað? Jó, já, það var það. Það þarf einhver að hjálpa mér upp úr stólnum, það er fastast. Ég skal hjálpa þér upp úr stólnum, það er ekki þetta var. Heyrðu, ég ætla að fá okkur til það. Það gerir nú eitt gott, jú. Hérna, hvaða lag viljið þið fá? Ég Gunni sér um þetta, hann þekkir þetta saman. Rock around the clock. Spekingarnir hafa miklar áhyggjur af verkfalli framhaldsskólakennara eins og við hinn. Og við skulum heyra hvað þeir hafa til málanna að leggja. Ég gef Hersteini Jóhannssyni orðið. Gott kvöld. Verkfall er skollið á og 1300 framhaldsskólakennarar og 15.000 nemendur ráa nú í reiðinni sín. Að því tilefni fengið til okkar dæmingjaðan menntaskóla nema Vignir Þórólfsson sem nú er á 5. degi iðjuleysis. Velkomin, Vignir. Vignir. Já, já. Það við byrjum? Já. Já, já. Nei, þú vorst náttúrulega sveppþurfi eftir að hafa legið í bælinu alla vikuna. Já, ég var að bara skrifa ritgerð hérna stöðu smáþjóða í efnahagslegu alþjóðasamhengi í nótt með vinkonum. Já, en byttu við, er það ekki verkfallsbrot? Mega nemendur kenna sér sjálfur? Hvað allir þetta geti kennt sér sjálft, nema kannski sjálfsfróun náttúrulega, onaní? Svo þykist þetta vera að skrifa ritgerð þetta pakk. Sjálfs er höndin hollust. Ég tel að hver nemandi beri ábyrgð á sínu námi sjálfur. Mm-hmm. Og kennarar eiga bara að vera svona hjálpartæki sem hægt er að grípa til ef áþarf að halda. En ertu ekki gera full lítið úr kennarastarfinu? Verður ekki einhver að halda utan hjörðina? Mali? Sko, þarna er ykkur unga fólkinu, þetta jungelóit rétt lýst. Það er engin virðing, það er ekkert vit, það er bara kjafturinn á lofti og svo er malað og svo fær þetta kannski vinnu á einhver út af stöðinni. Ég meina, hvaða helvítis búlsitt er þetta? Við þau ekki tala svona ykkur dólar fólk. Ég meina, ég er að leggja til að í staðan fyrir að hækka launkennara, þá verði vinnudagur minka niður í ekki neitt. Já. Og eina sem kennara þurfa að gera er að fara yfir próf, ljósita glósur í upphafi annar og mæta í gæslu og böllin. Já, það var einmitt á balli. When I kissed the teacher. Já, þetta er svakana góðu punktur. Þú var ræða? Já, nú þá stundum við ykkur fréttir af bíó, að mér sem verið að geta bíómyndur svona ástarsamband milli nemenda og kennara. Ég meina, hvað verður þessi sambandi í verkvöldum? Er ekki hægt á að þau leysist upp? Nei. Ég held að allir erfiðleika séu einmitt til að styrkja sambönd. Já. Þannig að ég held til dæmis við eðlisfræðikennarum. Jú, jú. Nú hef ég lögst tíma til að hitta. En hún er náttúrulega rosalega blönk og svona. En ég lána henni bara pening. Þannig að það eru ljósi búttar í þessu. Helskendur,
standið fast á rétt ykkar og látið ekki bjóða ykkur að hýrast í skúmaskotum þar sem ekkert rúm er til að rækta ástina. Þessa einu námsgrein sem er einskiptir mál og ekki er hægt að falla í. Harið í verkfall. Já, það er lífið. Interessant, já, já, það ætti kannski að bjóða upp á ástarbraut í framhaldsskólum eða... Já, ég held það tvímanulegt. Já, er það. Það væri til dæmis að bjóða upp á nám í Kama Sutra og ég tala nú ekki franskum kossum. Já, ég held að það væri nú bara alveg sérdeilis prýð. En hvað með latína? Móður mín sem náttúrulega há menntuð kona og einstakur elskhugi, hún skrifaði meðal annars doktorsritgerð hagnýti latneska húsráða í tilhugunum. Hvernig geti latínan passað inn í þessa nýju námsskrá? Latínan, já. Það er vel hægt að hugsa sér fagið Latin Lover. Já. Sem valgrein til dæmis. Já, það er náttúrulega margt sem hægt er að læra af hinum fornu Rómverjum. Jú, jú. Og þeir voru náttúrulega rómaðir pervertar. Jú. Og ég meina fyrir mér mætti náttúrulega sú kennsla fara fram á latínu. Já, já. Þó að mér finnist persónulega að samræður séu frekar óþarfar í alltaf lífi. En nú myndist að vera þannig að margir nemendur, þeir séu einmana í verkfallinu, gæti kannski verið sniðugt að skipuleggja orgjur til að koma móts við þessa einstaklinga. Orgía? Já, það er reyndar verið að leggja drög að svona millennium orgjumóti í allra framhaldsskóla landsins. Já. Og við vonum bara til þess að sjá sem flesta. Er þetta opið almenningi? Já, þetta er opið mótsegrið og er eitthvað aldurstakmark og er það? Nei. Jæja, við höfum hér verið að velta fyrir okkur afleiðingu verkfalls og margt nýtt og aðeinskvæmst komum fram. En hvað segir við um það? Eigum við að elskast hér í lokin? Já. Það var bara stutt. Já, bara tíu mínútur svona. Er eitthvað nokkra að bíða? Ég get ekki beðið. Verða, eigum við að koma steik? Já. Hersteinn, hvað segir við um drekann? Já, vinnir, steik. Já, nú eiginlega að vera mættur í enga tíma í eðlfræði. Kannski bara næst. Já, já. Hringið þið. Já, þá höldum við á vit ástarinnar og ykkur áhrundu góður óska ég þess sama. Lífið. Ég er svo miklu kélustu því. Já, já. Við skulum bara skoða. Já, já. Þú fara út. Já, já. Skoða. Já, ekki, skoða okkur út það. Takk að borðum við bara hérna á. Íslenski dansflokkurinn hefur undir styrkri stjórn Katrínar Hall sýnt og sannað við eigum orðið afburðadansara og hafa sýningaflokksins vakið mikla og verðskuldað athygli. Hvað er betra en að horfa á dansara gera svo ótrúlega hluti við skrokkinn á sér í skjóli þess að vita að maður hvorki þarf né hefur getur til þess að framkvæma því líkt. Hingað er komið ballerínan Hlín Diego Hjálmarsdóttir sem hefur dansað með íslenska dansflokknum nokkra hríð. Við skulum bjóða hana velkomna. Hvað varst þú nú gömul þegar þú byrjaðir að æfa ballett? Ég byrjaði að dansa þegar ég var 10 ára gömul í listdansskólanum. Og svo fórstu til Svíþjóðar, var það ekki? Jú, ég var í Svíþjóð í 6 ár. Ég fór út þegar ég var 16 ára og byrjaði þar í ballettakademín. Og það er 3 ára nám en ég komst inn á síðasta ár. Og lauk því ég var 17 ára og svo fór ég í sænska ballettskólan sem eru 3 ár. Varstu strax ákveðin þegar þú varst lítil að verða ballerína? Nei, ég byrjaði í fimleikum því ég var alltaf fyrst að verða fimleikadrottning. En síðan var ég alltaf alveg rosalega hrædd í fimleikum á slánni og eina sem ég fann skemmtilegt það var gólfið. Svo það ákvað ég að fara í dansinn. En er þetta ekki gífurlegt álag fyrir líkamann, þessar margar klukkutíma æfingar á dag? Jú, og þá náttúrulega best að byrja sem yngst, þess að þá venst líkaminn. En þetta er náttúrulega alveg gífurlegt álag. Hver eru svona fylgikvillarnir fyrir utan öll svona meiðsl og annað? Ertu aldrei þreytt í bakinu? Jú, alltaf. Ha. Þetta er bara sem að verður bara að lifa með. Þetta er bara oft líður mér eins og ég sé 60 eftir æfingar þegar maður er búin að kannski dansa í 8 tíma á dag. En þetta bara venst. Ég held að fólk gerir sér ekki grein fyrir því. Þið er alltaf svo sætar á sviðinu að maður hérna getur ekki ímyndað sér því finnir nokkuð stað til. Nei, en það er þannig. Og svo maður sé ballerínu sko haltra út af sviðinu eftir að... Já. Við erum svona leiðum við komum, þú veist, út á sviði, svo leiðum við fyrir mútaði þá bara, þú veist, Þeir eru að taka upp þessa sýningu Diagilef eftir, sem að Jochen Ulrich setti upp með ykkur.
Þið frumsýndu hana fyrst í febrúar og það var aldrei sérstakt að það skall á snjóstormur á þessari frumsýningu og gestirnir komst ekki heim. Hvað gerðu við? Dönsuðu þið sýninguna aftur eða duttuðu í það með gestunum? Hvað gerðist? Það var einmitt bara dottið í það með gestunum. Já. og býtu, var ekki fólk fast þarna langt fram undir morgun? Til 5 um morguninn. Já. Heyrðu, hérna eru komnir félagar þínir úr Íslenska dansflokknum og þið ætlaði að dansa fyrir okkur smá brot úr þessu. Já. Takk að þið kærlega fyrir kominu. Takk fyrir. Já. Dýr og ekki eru ráðnum í tíma séu tekin. Hingað komin bjargræðiskvartettinn en hann skipa þau Aðalheiður Þorsteinsdóttir, Anna Sigríður Helgadóttir, Gísli Magnason og Örn Arnarsson. Þau ætla að flytja okkur lagið hann Jóa útherja. Þú skulum gefa þeim gott klapp.
Og þið eflaust ekki, jó, að hann var inn er ég hjá Val, síðan út er ég hjá Káir, hann var alveg spinni gá, því knallt að gerðan og svo æstan af honum engin heldur börn. Og í einan fimmum háu stöfnum skaut hann niður önd, hann er þekktur fyrir sín frumu skot. Alltaf þegar hann leikur knattspyrnu, þá það ekkert bot, og þetta æða hugans allan, og allur tíminn fer. Ég er alltaf bolt að horfa, leikja, hróp og sleppa sér. Þú væri hann aðdáandi, Hermann, hann aldrei skoraði. Fyrir en einn dag er hann tristit og gegnum allt til boraði. Í gegnum tvöðuna fram og aftur með leik og svo reyðan bann. Það var óþar í andarskot í steng og inn í eigin mann. Hann er þekktur fyrir sín frumu skot. Alltaf þegar hann leikur knattspyrnu, þá það ekkert bot. Og þetta æða hugan satan og allur tíminn fer. Ég er alltaf bolt að horfa, leikja, hróp og sleppa sér. Í handaleikum tæginn, í ofta baráttu, þá var átt að taka víta spyrt og síðustu mínútu. Hann út í strengur að myndi mér, ég þess í stað og stemdi hann, um þunguna og slengdi vettar málar á þeir hann. Hann er þekktur fyrir sín frumu skot, alltaf þegar að leikur plassbyrtu, þá það ekkert bot. Og þetta æða huga satan og allur tíminn fer, ég alltaf bolt að horfa, leikja, hrópa, sleppa sér. Þróttarar, þið eigi leikinn, Heyringunni, þetta er stók. Innum með Ritta, út af með dómaran. Vittan Guðjón, vittan! Jafnvel upp í rúmum lætur, hann ekki þolir við. Þá hann orma sko að konu greið hefur engan frið. Í nóttan velda grinkan gerði og þá gaf hann henni spark. Svo hann enda sendið út á gólf og hann ekki það var mark. Hann er þekktur fyrir sín frumu skot. Alltaf þegar hann leikur plassbyrnu, þá það ekki spot. Og þetta æða huga satan og allur tíminn fer. Ég ætla bótt að horfa, leikja, hrópa og sleppa sér. Hann er þekktur fyrir sín frumu skot. Alltaf þegar hann leikur knattspyrnu, þá það ekkert bót. Og þetta æða huga sallan og allur tíminn fer. Ég ætla bótt að horfa, leikja, hrópa og sleppa sér. Ég ætla bótt að horfa, leikja, hrópa og sleppa sér. Hey! Já, þetta var aldrei frábært. Mæðgurnar vita sínu viti og vita í ofanalag allt alla. Við skulum banka upp hjá þeim. Hvað að? Þau eru bara eins og út úr þúsund og einni nótt, hann Ólaf Rún Dorrits. Þetta gránda út á þessu? Nei, mér finnst svo mikið synd að hafa mist að þessu. Hún bara sagði mér að þetta hefði verið alveg dásamleg ferð, bara frá A til Ö. Þau voru við svo mikið með fólkinu, nema náttúrulega þegar þau fóruð hann í Halimar. Halimar? Já, hann að hofa ástærinnar í Tælandi. Það er ekki Halimal, mamma. Halimal er pabbi Dagbjartar á Rúnu. Ástarofið heitir Hasselblad. Já, hvað sem það nú heitir, þá hefur ástin aldrei blossað svona hjá Ólaf og Dorri. Man sér það bara alveg á myndunum. Svo er það víst einn rómantískasti staður í veröldinni. Já, já, sérstaklega með 300 Íslendinga í eftirdragi. Hvaða fólk var þetta sem tróð sig með í þessa ferð? Hugsaðu þau þannig tilhuga lífinu, hittandi fyrir fólk og svoleiðis og farandi á fílana og heimsækja munaðarleysingjan og svo bara geta þverfóta fyrir einhverjum íslenskum nobotis. Ég meni á að selja sætaferðir í honnímúni þeirra. Ég það allir ég rétt að vona. Ég erði alltaf að fara hennar til Austurlanda, þá er ég sem að skella mig með. Stóð hún Bára, hún er marg búin að borga upp ferðina. Hún keypti svo mikið að paljettjökkum og postulínsfílum og svo seldi hún bara allt gósið og heimakynningu nú helgina. Mamma, ég held að þau vilja nú frekar vera ein, heldur hún að vera með þér og Báru í verslunarferð. Gæti nú verið tilbreyting fyrir hann Ólaf að hafa fólkið sitt með sér, hann alltaf einn þarna með þessari dollu dóttur sinni, eins og hún er mikið innund sig græðið. Geti hún ekki verið mikið félagskapur henni? Hún brosti nú mikið þegar hún fekk hérna dúkkurnar. Já, og svo hann Halldór Ásgrímsson. Alltaf hangandi attan í þeim svo þriðja hjólundi vatni. Ekkert nema leiðindin. Svo einmanalegt að vera forseti. Einmanalegt? Já. Hann er stanslösum veistlum maðurinn. Veistu það, Gagga mín, maður er aldrei eins einmana eins og innan fullt af fólki. Sérstaklega í svona opinberu veistlum. Ég veit nú ekki til þess að þú hafa verið mikið það. Ég veit nú sitt hvað mannlífið, Gagga mín. Mér finnst það bara alveg hræðilegt til þess að hugsa hann Ólaf skuli vera að dingla þarna aleinn á Bessastöðum í þessu líka gímaldi. Svo kufist vera svo hræðilega reyndar. Já, auðvitað. Allt fyllt að dánum fórstættum og svoleiðis. Já,
Hann, Jón Sigurðsson, hann gengur þarna aftur og heldur svo leys endalausa ræður. Hann er búinn að vera æra tett forsetan á fætur öðrum. Og svo er hann líka þannig Bólu Hjálmar, eins og hann var nú líka drykkfeldur. Hlýtun að vera alveg óþolandi fyrir hann Óla, þennan líka bindindismann. Þannig er mest að þú ert orðið hrifin á Óla Ragnari. Eins og hann fór nú í dauðanra þegar hann var í pólitíkinni. Ég man ekki betur hún hefði sagt. Þetta hýðan opinbelega, sendum hann aftur til Úslands, til himna kommunistana. Getur talað forsetaninn, Gagga? Það var bara svona ungur maður, svona baráttumaður, svona eldtögi. En mér veist það nú eigurlagsti forseti sem við fengið. Hvað ætlaði orðið hann að virði sig Finnboga, dóttur? Það er svo fólk sem setti í einangrun eftir að búa að vera forseti. Hún er nú að skrifa bók þetta núna. Hún heitir Þögnin. Þetta er öruglega hvernig henni var harbannað að tala ríkislindamál. Ha? Já, já. Þetta hefur alveg farið fram hjá mér. Hvað er þetta, mannska? Það ertu viss? Fylgist þú ekkert með? Þetta er búið að vera í öllum blöðum. Ha? Allstað við tölvena, hún er svona dulargerfi með svona svarta hárkollu og sólgleru. Ég þekkti hana strax. Svo kalla hann á sig Grímsdóttur. Hún lítur nú að vera meira en lítið betur út í hann, Óla. Mamma, Vigdís Grímsdóttir er ekki Vigdís Finnbogadóttir. Hver er hún þá? Vigdís Grímsdóttir. Það segir mér ekki neitt. Æ, hún skrifaði þarna ég er Ísbjörn, ég er ljón. Það er hún eitthvað rugluð manneskja. Nei, hún er bara rithöfundur. Hvernig, þetta er nýð huga að þykjast að hafa verið forseti. Ég heldur ekki að þykjast að hafa verið forseti. Kannski nú bara systir hans Ólafs Ragnars eða eitthvað svoleiðis. Guðmund, hann Óli má nú síst við hneigsli núna, blessaður. Hver með sínu nefi hinn æsispennandi keppnir hér á sínum stað. Í síðasta þætti kom fjármálaráðherrann Geir H. Haarde og söng ítalska slagarann Volare af mikilli snild. Reyndar barst eitt bréf þess efnis að hún væri næra semja við kennarinn að gaula þetta í sjónvarpinu. En allt það. Keppandi kvöldsins er einn í landsþekktur einstaklingur, fréttakona og eins og hún segir sjálf, laumu Eurovision söngkona. Hún heitir Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir. Gjörðu svo vel. Sæl, velkomin. Ertu stressuð? Alveg rosalega. Ha, þú eftir að syngja fréttirnar eftir þetta, ég alveg viss. Já, ég veit ekki hvað Bogi segir við því. Bogi, getur hann eitt sungið? Ég veit það ekki, þú vilt kannski fá hann frekar. Ha, nei, alls ekki, ekki Billy. Skulum sjá. Heyrðu, fyttu nú við. Þú sér ekki alltaf tekið, sko, fyttu, undra heimur. Já, Top of the World, Carpenterslagið. On the top of the world. Sko, þetta er eitt, í alveg að tala, þetta er eitt af uppáhaldslögunum mínum. Já. En, sko, ég hef aldrei heyrt þetta lag á íslensku. En við erum með íslenska textan hérna, getur lesið hann hérna í vélinni. Og ég held að þetta bara láta varða. En býtu, en ef ég ruglast? Þá bara, la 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 la. Ég hef alltaf gefist vel og skilja það allir. Heyrðu, þá hérna. Gangið rosa vel. Já. Gleðin sem í brjósti mínu býr birtist eins og ævintýra heimur nýr þar sem sólin hlý er og ég sé ekkert ský mig er sjálfsagt að dreyma en á ný öllu því sem áður vildu fá er í dag svo furðu létt að ná og ég veit hvað það er bara allt út af þér því að engan líkan fann ég áður hér og ég hef svifið í draum upp í sjöunda himinn og ég sé alls enga skýringu á því nema unaðinn þann sem í örmum þínum fann og þann ástaríl sem hjarta mitt vann Hvíslar að mér undur blíkt að allt í heimi sé að verða nýtt og við blómanna glit og í golunar þitt finn ég gleðin og allt var nýjan lit þá
Það er eina óskin sem ég finn Óskin sú er fyllir stöðugtuga minn Og að gagnverja stund sem ég á megi ég Eða hjá þér og í örmum svala minni þrá The world down on creation And the only explanation I can find Is the love that I've found ever since you've been around Your love has put me at the top of the world Heyrðu, þetta var frábært. Heyrðu, mér langar svo að leifa þér að draga svona sönn augnablík kort, þetta svona ástarkort til að sjá hvernig helgi verður hjá þér. En þú verður að segja okkur líka hvað þú dregur. Já, heyrðu, það laugardags kvöld. Já. Verður þetta brjáluð helgi hjá þér, Jóhanna. Og ég leysa. Já. Kærleikurinn val þitt frá augnabliki til augnabliks. Voilà. Voilà. Takk fyrir komuna. Grímur Helgi Gíslason heitir ungur maður sem að gefa út sóloplötum þessar myndir. Hann syngur ljúfandi jass með léttri sveiflu og fer leikandi með það. Platan heitir Nýkliftur og hann líka nýkliftur og við skulum heyra hann flytja eitt lag af disknum, lagið Ástarsælu, sem eftir hinn ástsæla hljómsveitastjóra þáttarins Gunnar Þórðarson. Við texta eftir Þorstein Eggertsson, Ástarsæla, gjörðu svo vel. Augun þín skær Ástin mín dagur fjær Svo vil ég vaka þér hjá Menda þig ef að ég má Er ég honum á þig hittar mér sá Hverfur og getið túlka mitt má Og ég sefur þú sæl
Velkomin, takk. Það er ekki að spyrja þessari klassísku spurning. Var sungið mikið á þínu heimili? Já, og er betur. Sungið mikið á þínu? Ha? Heldur betur. Já. Alltaf verið að syngja heima mér. Já. Það ber alltaf í píanóið og reyna að láta okkur öll sískinu syngja. Já. Greinlega með góðum árangri. Já. Þú komst fram í Hemma Gunnþrúð varst bara pínu lítil, hvað, 6 ára? Ertu til ég að horfa með mér á þetta brot? Já. Ég hef aldrei sé flugvélarna hreyfa vengina. En það er undir, það er svona, svona vangi og svo undir svona sem er svona eins og sem að, það er svona, og svo, en maður, það er svona, eins og í blásara. Þú ert nýkliftar í dag en þarna. Já. Manast eftir þessu? Jú, ég man eftir þessu. Já, og líka með fleiri tennur. En við varstum þarna. Ég með að segja mér, af hverju ertu að gefa djassplötu? Er þetta músík sem þú hefur gaman af sjálfur? Já, mér finnst gaman allir tónlist. Allir tónlist? Ég er svona alat á allir tónlist, sko. Já. Og er þetta tónlist þú hlustar á sjálfur eða hvað er svona, hvað er músík? Já, ég hlusta bara alla góða tónlist. Já, engin meira upp á allt en önnur? Nei, það er bara eitt jazz sem engin er ekki aðra tónlist. Það er, þú veist, jazz deyr ekki út. Það er þetta hlustu jazz 5 árum eftir að þú veist það var gefið út. 5-10 árum eftir. Þannig að þú veist, þú þarft ekki að skammast þín fyrir þess að plötur út á enn stór. Nei, vonandi ekki. Nei. Segðu mér hérna, æfirðu mikið, ertu í söngtímum eða? Nei, ég er ekki í söngtímum, en ég svona, stundum að syngja í píóna hjá pabba. Já, þarft að hita þau upp og svona, og þú varst að taka upp í stúdíónu, söngstu skala og... Nei, ég syngi ekki skala, en ég bara svona, hita mig með því að syngja lagið bara. Já, ég sá því Bugsy Malone, þar sem hún slóst algjörlega í gegn í hlutverki Babyface, og ég held að við eigum smá búnt úr þeirri sýningu, ertu því að kíkja það með mér? Já. Ha. Götu dreymdi oft að kóngur svíja kisti hann og barði inn í veröld nýja gæfi henni djást og demanskrín dýri yndi spertur og limousín ari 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 jó ari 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 jó hiri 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 skup rup skup rup Hann gaf henni bókast og fimm og netta og færði henni máltíðir tórrétta. Er það ekki rétt, Grímur, að þessu lagi hefur verið bætt sérstaklega inn í sýningunni fyrir þig? Jú, Jón Ólafsson hafði heyrt þetta lag áður og hann fannst það rosalega gott og hann baði mig um að syngja. Já. Af hverju heitir plataði Ný Kliftur? Sko, sagan er svo leiðis að þegar ég var búin að syngja inn á plötuna. Já. Og þá var Hjörtur Grétarsson sem er að gera þessa plötu. Já, sem gefur hann út. Já, sem gefur hann út. Hann kom með hann heim til okkar og hún hét undir nafnum Ný Kliftur. Já. Og það, þú veist, það festist bara við plötuna. Hún hét bara Ný Kliftur, það er svona höfðu bara titilinn af... Plötunni er nýkliftur. Þannig að þú verður að vera nýkliftur með ást að kynna plötunni, það er þetta ekki? Já. Já. Er ekki lokin þetta plata til að syngja eitt annað lag? Jú. Ertu nokkuð til ég að syngja þetta lag, Minniðum útsir, eða Kata Knús? Endilega. Og þá er þessu lokið hérna hjá okkur í kvöld og ég vil þakka gestum og gangandi að ég tala nú ekki syngjandi og dansandi fyrir samveruna. Og áhorfendum í sjónvarpssal og heima í stofu fyrir þolinmæðina. Sjáumst að viku liðinni. Af Götu Knúsumar Klár stelpa falleg og íðan sem lús Á jörðu sem á himni allt var henni fært En karta hennar var of saklaus og tær